Afternoon, Saxon John, Saxon Radio. Mayong hapon, Sir John, magagatanang pa matisi mo programa. May hapon si tanan. Sir, i-diretso ko lang ni, ang background bala sir, kay di ba may conduct ka bypass operation ang Provincial Drug Enforcement Unit sa Kabangkalan. Confirm sir ang report nga ining nadakpan is leaders ang Bugalon Drug Group? Yes, sir. That's correct, sir. Amo na sa nga aton nga natakpan sa nga aton nga drug bypass operation nga ginpatigayon sa nga aton nga Provincial Drug Enforcement Unit tupod sa nga aton nga operatives natin sa Kabangalan Component Police Station, sir. Sir, other than that, di ba magsiling kita Bugalon Drug Group, notorious group ni sa for so long sa Southern Negros. May other background ka mo, sir? Sining subject ni sa bypass operation nga babahi, sir? Yes, sir. Sir, amo ni sa gina-consider natin nga isa ka dako nga drug group nga about na nitay natin nga matapos ini siya just because may mga previous operation at about sa ilang mga grupo kag ang ilang mga membro na sa natagop na naton amo ni sa nang nabilin amo ng pinaka-leader git nga si Jonalyn Bugalon ni Tutor amo ni siya also known as alias Mami Jing na consider natin nga high value individual tungod din sa iyang considered as position as the leader of the Bugalon Drug Group operating in the south portion sa Negros Occidental. Okay, magsiling kita sir, sana lang nabilin bot silingon, lapit na lang gid madismantle or na-dismantle ng ilang grupo sa pagkadakop diri sa iya. Yes, sir. Almost 80% na sa ilang mga membro. Almost 90% na ilang membro. The others members are inactive kag wala na dito sa Negros Occidental. And then amo na sa ato natong always natong ginaplanan ginakandak sa natawag nga casing at intelligence monitoring kag nalabot gid sa atong mga kapulisan ang ining notorious leaders ng Bugalon Drug Group operating in south portion sa Negros Occidental in the person of Jonalyn Bugalon, ma. Oo. Sir, kadako no sang supply nga na-recover sa iya mga 884,000 pesos worth. May intelligence monitoring na sir kung possible din ni nagahalin ang ilang supply? So now, sir, hindi natin nanay na ma-open just because nga after siniya may tinatawag na nakita nga domino effect, may follow-up operation pag kita ginakandak. Eventually, pati may upot, ini nga mga another set of supply nga gasulod pag itiri sa Negros Occidental, no? Mm-hmm. And then, so gina-develop po natin ng case of probably makanda po kita sa follow-up operation. This, pati may makonsider natin pag nga mga valuable information that might came out. So as of now, sir, mula ning ato nanay nga mapabalo sa publiko, we already successfully conducted a bypass operation sa Kabangkalan and eventually ang ato na recover diri sa pinakonsider nga notorious drug group din sa south portion ng cooperative report. Amo ning 884,000 pesos. Okay. 13 siya sa sachets. Suspected siya po nga recover natin sa iya. Sir, ano yan yung upod nga si Juanito Artisano Jr.? At rin na sa upod may natin na siya na imunisa siya ang ginakusigan ng beautician. Beautician sa sir. Kita mo man sir sa ito ng mga picture nga eventually ang setup ng lugar daw isa ka parlor, no? Oo, ka parlor. Do ka parlor, no? Tamo mga bulungkuan. Pero sa rin mo ning cover-up story ni Mr. Juanito Artisano Jr. as a beautician then somehow upod siya ni Jonalyn Bugalon sa pag-distribuer sa illegal nga droga sa South Negros Occidental. Gani. Anyway, sir, congratulations for that. Pero sir, ato ba kay inang ginmensionar ko sa imo, ang regarding sa Toledo nga case, confirm gid man to sir nga from Cadiz City to ang subject na dakpan sa Toledo, sir. No, may correction kita to sa development of the atong ginatawag ang background investigation. Si Rafi Hermona, nakapangasawa lang sa Kotkot Barangay Sitio Kotkot Barangay Mabini, Cadiz City, but according kay Barangay Kapitan, it's been a long time nga wala na siya dito kapauli. Wala siya. Kito lang sa kapangasawa. But ang original yun isa nga address is Barangay Janay. Okay. Calante City. Natabo din siya ang bypass operation man dito sa Toledo. May previous case ni si Rafi nga dakpan sa 2018 sa may Sagay City, accordingly sa ating background investigation, nadakpan niya sa the same case, Republic Act 165 man,
informally ni siya sir nga siya ni ang security guard sa Lumina outing sa may Sagay. Then eventually naka-appeal for siya sir nag-bargaining Okay. sa 2019 sa nakagwa. Then after that, why nakabalik dito sa Makati City. And eventually, muling natapos siya na nakadakan sa bypass operation dito sa Toledo. And somehow, amuni nga ito natipon nga background investigation si allegedly, damo isa sa nga ginagamit nga ngalan, but the original name, the true name sa nga ito nga suspetsado, Rafi Hermona. Okay. A.K.A. Randy Germona, ang iya Germona, ang iya ginagamit. Okay. So, buot siningon gali, sir, is wala sang hindi possible nga halin di sa Negros, digto na siya possible ga stay sa Toledo, kag digto man sa na monitor. Yes, sir. Balik ito sir sa monitor. Ito siya nakandakan sa bypass operation sa Toledo. Ito siya sa Toledo City. Nga may nakuha siya nga may legal nga droga. Yes, sa nakapangasawa siya sa Barangay Mabini, Cali City. Pero according kay Barangay Kapitan, wala na siya dito nagapauli. Dugay na. Sa itong incident. Dugay na sa 2019. Wala na siya sa nakapulit dito. Okay, sige. Sir, thank you so much. Anyway, boss, may kabalo ko, may press conference. Basta mo ko nakasako, sir, no? Sige. Thank you so much, Lieutenant Jodices Catalogo, spokesperson sa NOC po, sir. Yes, sir. May hapon sa tanan. Diretso, komprehensibo, wala sa